ko. Malay mo, kung taloy, may dumaghatagin solar haira, no? Olagad mo doy kay mahimang no kita. May ada, man, olagad mo doy kay may dahiton na singada. Asli kaldero, usainin nga solar light. Para niya to kanda tatay, turing, nga ni nanay, dayday. No, adi naglalaba. Mapay nga aga, aw kulop. O ang kuntaloy. Di naliwat. May dinaliwat solar light. Mamay ko lasot irabahay kubo. Okay na nato na set up ininhima no junil na lano to niyan kun ano man malago man. Daw salamat day asli ha in kaluoyan nim kami. Di na kami makapalit ng petrolyo. Baga delikado gyud petrolyo no. Delikado luwat iton. Tahala ano man, thank you ha. Thank you gyapon. Ani makon kita pasalamat. Thank you hay mo Iday Aslin. Imo kag anak gihapon nimo baga pagpambit ano. Hinin nga solar. Ay. Good morning. Good morning. Good afternoon nga ni. Basta nga ni kita din, good afternoon. Dito nga ni good morning ito. Panamdam matuton niya. Okay. Today is March 15, 2025. Time check 5 minutes before 4 o'clock in the afternoon. It's rainy, cloudy and understandable weather. Actually ano sugad ini nagproproblema kanina pa kung ano na aton baga maupay nga himang rawon niya nga adlaw pero kakulop daan na kadto baga nakakuan nga inin mabisita kita ngadto kan tatay puring autoring ngan hinanay nanay ang gido madar kita ng payong. Nanay to ringan hinupay ni nanay dayday. Baga pangingin na noon talot ko kumusta hunta. Good mo na no. Anak mga ginaalangan may tungod nga inin ay ginuungara gihapon ang baga siya rin ko malay mo kung taloy may dumaghatagin solar haira no amo to na naging pipino so kung makadto ako baga waray ko dara ay layton sa rin kay layton niya papasyadahan ko niyan nga kulop olokad budi kay mahimang no kita kay mga pinat katurog yan kaya no baga iton panahon good man niya nadidiha atong dapit masira, mauran, so uso yan na itong baga huruhiranat olo gado budoy kay kanina may dapa naton stiff neck no, mali natong posisyon na naton baga pag kuha katuspok baga maulo na naton bayhon baga paglilingin naton kinukurian kita ani makuha ni kitempa yung diba yung pagkawas na dito na oran ang hindi lang may ay nagod pagkawas na ni kakuan handos tuman parong okay padayan tatimang raon budoy apat yun nakakita ka mo sige suwad suwarong talay ito nanay subali mo ito na no olagad budoy kay mahimang no kita may ada haton nagsampit kaya no nakaturog kita samtang nakaturog kita may nasa inanay lang di ko no tunyo bibili ngayon babae unak udoy gas ko naman at nga baga aton na baby ko siba ko ano ka? Tao, bagay, lunang panipikan. Man. Olagad budoy kay may dahiton na singada. Na kag-anak
Pagkinoon ngaran nangalimot kita pero pagkaya kita hera kung kanay kung nangaran ta ba sumiring nga ayaw kan kuan la kuno niya batos la kuno ngaran i Ashley. So shout out ha mo Ashley, pag-upay pag-eskwela ha ada ko ni nailin yung alma mater. Oh, Calder. Calder. Oh. Ada. May sa surat Calder. Ano daw kita unta? Man. Calder. Ashley Calder. O sa inin nga solar light. Mamay kalahiton. Para niya to kanda tatay turing. Maninanay dayday. Tala parang na. Hamon din hintalon ano. Baga ira na lintalong ginkuha ng pag naninindog na hira. Kailan hapay ni hira kadali ang pagkuha. Oy, mapinga! Mapinga kalop, sangkay! Oo, adi. Naninindog na ang gumamila. Oo, adi naka kinonda yun. Ano pa ito? Mau pa yan, no? Wala ka na, no? Amo din yung pag-aagi ko man bahay ko bukong may nunumduman niya ano. Nang gitu. Lo adi naglalaba. Mo pa nga aga, aw kulop. Oo. Aw ada kamo anay dida. Di nakapayo ako. Oo, naglalaba kamo ngayon ano. Oo. Nakaturog kita tatay kuan. Oh, mabilis kita mo. Ay sira na pagkuan buhat. Mabilis adi ako. Masya man. Oh, mau pikir mo si tira din ni boleh yun. Oo. Inin marang ka mo naton himang rawan una nga simana. Andiyan Domingo ano. Oh, ang kuntaloy. Di naliwat. May dinaliwat solar light. May ada nagpadurayhag nga dabalay di lang na pangaram pero aniya asarin ko ganak ano tagi nga ngaran ikaw na lang kuno iya kuno batos si Ashley Caldrin ano ba to nalimot dahil kita napili doon ba to niyo Ashley Calder Ashley Calder usayin nga panel light. So ano man ini hante nagbubutang. Tumadto balay. Di dinala ano. Sige ano man ikakadto ka lang dito. I-set up ko la tapos makon na lang kita kan hinupay ni Mano Junel kunhay niyo karoyag igbutang ha. Wala pa man ni Mano Junel ano. Matugon na lang kita dida. Sige ana ikakadiko. Awigin trigo ko ha. Awig bubutang ko didi ha. Mamay ko lasot bahay ko bo. Uy, tabi apoy. Nga pulo pa iyo. Di na kita masaka. Di nila kita. No, si di mi tiro. Sayod talaga. Ano parang nakita. Okay nato na set up ininhima no junil na lano to niyan kun ano man malaga man pwede na ano sumakwa na la to automatic niyan pag lamrag kun ha ni rek bubutang okay siyempre man good talaga ito nakita siniret an ko ni baga malor lamragay hira kina nakabuligyap ko nito na hira itong vision nira baga mapawapawa agi daw ano mambay ka lah ito na ano naton baga adita tayo puring mapinga kulop tayo puring turing
Oo, naginuran man rin. Pero, oo nga nak. Nagkukan ako, nagunahunhad to kanina pa. Pagbisita talaga nga niya iyo. Ada kay, nga nak. Mau pa'y liwat nga na akong pagkanhi. Inin, may dinatong dara nga solar. Kay actually, ito nga solar. Inin, aknalahi yaging kahimang raw ito an nanay ni Ashley. Oo, Ashley. Pasalamat na lang kita. Oo, Calder. Oo. Babae kay Ashley. Sige, pasalamat kita. Salamat Ashley, Han Solar. Salamat. Bata pa iya. Oh, bata pa kay na eskwela pala El Inyo. Mapasalamat na lang kami. Opo. Sige. Sige na lang. Sige na. Ano na. Mayakan na kami. Opo, oo. Daw mo salamat. Day Ashley. Ha. In kalooyan nim kami. Para naman may tungodhan yung bulawan na kasing-kasing para makuanaamon amon paluoy. Pag makakuangkuan hit ira bulig-bulig hit ira vision anong kay mapawag gihapon kay nang lanong gap ni yung kapawa ano. Baga makakabulig. Oh, baga delikado gyud petrolyo no. Delikado luwat iton bisan kuryente karon na ni walang takbugto pero nadiri na ako. Oh, at least ano kayo okay paghihiram ni iton saksakan kun ano ba yung lagi simbak. Manghagit nagpapalagal. Oo. Okay, kaya ito naman may solar ano. Solar nga. Oh, adto yan nabagaginsit ko na iton nakasit na adto. Oo, tahala ano man. Sugaron ta ha. Oo, gidaw ay lakay baka kung ano masingan higad lakya pa iyo. Baka panginginano. Ano man imbisita ni man dito ha kan mo ko gihapon. Oo, baga natagang gyapad tirahin. Duha nga solar nga. Oo, duha nga solar. Tahala mablis kita mablis. Daw gyud na salamat. Tatay kan oo. Tatay Turing. Oo, gidaw. Oo, sige, dito na la. Oo. Thank you, hay, yung aduha, pagkuang ka mo, ha? Pag hinahinay, gyap kang madalunot. Oo, man. Sige pat pag inuran-uran. Hi ako, kanina, tinumarnakhin kuan. Bayoplo, yan, oo na, maisisirak na liwat. Amo lagi nakagawa ito tao. Lagi. Salit uso yan at ubo, sipon. Tahala, ano man, thank you, ha? Thank you gihapon. Oo, ani makon kita pasalamat. Oy, thank you hay mo Iday Ashley, imo kag anak gihapon, no, nimo baga pagpambit ano. Hinin nga solar lights. Oo, ging kay mang raw ko nagad na laod og imo mama kanina regarding iton, nakaintindi man niya. Okay, didto hakan mo ko April may da namang good manera duduha nga solar. So ako nagsaring na lako nga inin mas mauped akong baga igkontan lang dihan na duduha nga lagas nga mag-asawa didihalapay kay amo gyapon ira ginihingyap. So amo ito nahingan kita din niya ng adlaw gido pastilan ano mamay kala tuntunyo. May dagod talaga nagaan ay maghap. Again, this has been your friend from another stars. Ako yung magpapabilin lagyap nga iubos na sangkay. Ako sangkay tunyo. Good night, sweet dreams, mama. Chup chup. Like, comment, subscribe. Okay. Ay, salamat.